さっき大きいあたりあったのかな。いいっすね。うん。
お、いいサイズですよ。いいサイズ。あれ、5月4度だけか。元気。やる気が元気ですね。森さん、ないサイズつってますよ。いいサイズや。うん。いいサイズはいいけど、ごめんなさい。いい。She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that you'll take it into her side.